Assalamualaikum, halo teman-teman. Di video ini aku akan membuat konektor masker yang mudah, sederhana, dan cukup stretchy sehingga nyaman ketika dipakai. Silahkan disimak ya teman-teman. Ini konektor masker yang akan aku buat. Di kedua ujungnya terdapat tali pengait, sehingga ketika dipakai akan lebih kuat. Konektor masker ini juga cukup stretchy, sehingga tidak akan sakit ketika dipakai. Ini alat dan bahan yang aku pakai. Pertama, ada penggaris, jarum, 2 buah kancing, hakpen tulip ukuran 4. Di sini aku pakai benang polyceri dan juga gunting. Pertama, aku sisakan 40 cm benang untuk bagian tali pengait konektor masker. Setelah itu, aku buat simpul untuk memulai membuat konektor maskernya. Konektor masker ini sangat mudah dibuat karena hanya menggunakan single crochet untuk membuatnya. Nah, untuk bagian dasarnya, di sini aku buat 5 rantai terlebih dahulu. 1, 2, 3, 4, dan 5. Selanjutnya aku buat single crochet di rantai kedua setelah hakpen. Buat single crochet sampai di ujung. Sehingga nanti kita punya 4 single crochet sampai di ujung. Nah, setelah selesai, untuk memulai barisan baru, aku tambahkan 1 rantai, lalu diputar ke depan. Aku ulangi, tambahkan dulu 1 rantai, lalu diputar ke depan, dan buat back loop single crochet. Jika biasanya kita buat single crochet di sini, kita buat back loop dari bagian tengah seperti ini, hanya memasukkan di salah satu benangnya. Buat back loop single crochet sampai di ujung. Untuk memulai barisan baru seperti tadi, kita tambah 1 rantai, lalu kita putar ke depan, buat lagi back loop single crochet seperti tadi. Lanjutkan pola yang sama sampai terbentuk 30 baris back loop single crochet.
Di sini aku sudah selesai membuat 30 baris back loop single crochet. Untuk baris terakhir kita tidak membuat di back loop lagi, tetapi buat single crochet seperti biasa. Buat single crochet di lubang pertama dan di lubang kedua. Selanjutnya buat 13 rantai untuk bagian tali pengaitnya. Buat 13 rantai. Setelah itu lanjutkan membuat single crochet di lubang ketiga dan keempat. Nah, setelah selesai tambahkan satu rantai. Lalu sisakan benang sepanjang 9 cm untuk memasang kancing. Lalu gunting benangnya dan tarik untuk menyelesaikan rajutan ini. Tarik, dan bagian ujung ini sudah selesai. Lakukan hal yang sama untuk bagian ujung satunya. Pertama, buat dulu single crochet di lubang pertama dan di lubang yang kedua. Setelah itu, buat 13 rantai. Lalu, buat single crochet di lubang ketiga dan lubang keempat. Tambahkan satu rantai dan tarik benangnya. Nah, sudah selesai, kedua ujungnya sudah dibuat tali pengait. Jika jumlah baris yang teman-teman buat adalah genap, maka kedua ujungnya akan sama seperti ini. Jika ganjil, maka yang satu dan yang lainnya akan berbeda ujungnya. Jika jumlah barisannya ganjil, maka kedua ujungnya akan seperti ini. Maka teman-teman harus pastikan jumlah barisannya genap ya, agar kedua ujungnya sama. Sekarang aku mulai pasang kancingnya menggunakan jarum. Di sini aku memasukkan jarum di lubang kedua dan ketiga untuk memasang kancingnya. Setelah selesai, jangan lupa masukkan di sela-sela rajutannya agar lebih kuat.
Terakhir, aku tambahkan simpul agar kancing terpasang lebih kuat. Aku sudah selesai memasang kancing di ujung satunya. Sekarang rapihkan sisa benangnya, gunting dan sisakan sedikit. Agar lebih rapi, di sini aku akan membakar ujung benang ini. Nah, hasilnya akan lebih rapi seperti ini. Lakukan hal yang sama di ujung satunya. Konektor maskernya sudah jadi. Cara memakainya, tinggal mengaitkan tali di ujung sini ke tali masker, lalu pasangkan di kancing. Konektor maskernya cukup stretchy ya, sehingga ketika dipakai akan terasa nyaman. Terima kasih sudah menonton video ini.